Neb caij li cas tuaj hov kub hnyiab na? Wb caij los ces kuv yeej tsis pom li, kuv tus muam hu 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 kuv ces hais tias kom kuv nqis khiav, kuv tsheb kub hnyiab loj heev no ces tsw hiav ntxiag ces kuv nqis khiav kiag qhov no puag pem, kuv ntsia kiag tig los ntsia lub tsheb ces kiag nplaim dub nciab xwb. Kiag nplaim dub nciab ces pa dub nciab xwb ces kuv tias kom khiav kom es kuv tus me nyuam khiav deb deb tsam es tsheb tawg no ces wb txawm khiav, kuv txawm khiav puag pem pab tsag tias ho nws caij loo tsheb khiav mus puag tod ces wb tuaj puag tod ntsia lawm. Tau luag nyob ze thiab. Ib tug npog los txog ces kuv tias kom no nws pab ces nws tias tsis muaj dej nyob qhov twg pab tsis tau no ces nws cia li ntsia ntsia. Tam no kuv yeej pom Nplog ib lub kub thiab tam sim no kub. Tsheb cav kub hnyiab tag, tsheb caij taug kev ces kub hnyiab no.